Sindaheza kubikora, ariko mfise forme yo kubikora, shireko pompe ya gazi ku buryo bwaho ishobora gutera ivyuka bikoroza amosozi mu gihe haba habaye intumbero ya sécurité, soit ndi imbere y'umushefu agize insécurité, hakenera gukura bajya abantu begereye, ndashobora gukoresha iyo gaze, burya buntu bumeze nk'ubumisire, bugatera ibintu bikoroza amosozi, hama abantu bakabisa. Ikigira kandi, ajya amakopo ari hajya pembeni uko muyabona, soit arimwo ibintu bibiri: hariho amavuta, arimwo n'ubushaza. Muhora mwumva ubushaza, kera twakuze twumva ati Bugarama usanze basutse ubwishaza mu barabara, uko asikorosi n'imodoka, imodoka icitembagara. Hajya rero hariho akabuto ushobora gufyonda, ubusaza burimwo hajya indani bukisesa. Mu gihe bwisheshe mw'ibarabara, ari ahantu hamanuka, mu gihe mwasi iyo badukurikiye, irashobora guca ica kuri burya bwisaza, imodoka igaca itera itembagara. Amazina yanje nitwa Bumwe n'Amahoro Zakariya, ariko mu gisagara ca Bujumbura ndetse n'ahandi henshi bamenyereye yuko banyita Muswi. Nkorera i Bujumbura, nayo ubundi bwo je mvuka muri zone Mungwa, Igitega. Hariho imoto nariko ndakora, ubu igeze ku musozo, ngira mwabonye aho igeze, ubu yaraheze, iratembera ukuri kwamye. Ku bisanzwe iciyumviro nagitanguye ndiko ndagira ubushakashatsi nyene nk'uko bisanzwe, ncamitamwo impamvu yo gutangura gukora irya moto, ndayikore mu buhinga bugezweho, ku buryo bwaho abakeneye gukoresha amapublicité canke abagira ama mariage bashobora kuyinkotera. Ku bisanzwe je nkora ubuzi bwinshi kandi ndabumetiriza: ndi umu électronicien, ndi umu mécanicien, ndi umusudere na électricien y'imiduga, y'amamoto, byose ndabikora. Kuko irya moto nk'uko mwayibonye, abakunzi ba Humuriza TV barayibonye igitangura ingene yari imeze n'ukungene yagiye irakura gushika hajya igeze. Ni ukuvuga narateranije pièce par pièce, naraguze amatore, ndayakunjakunja, ngejeje kuyakunja ndayaha forme kurya mwayibonye, kugeza yaho igera hajya mubona igeze. Gutangura imoto bushasha ini iwacu biratugora, kubera ko hariho ibintu bimwe bimwe tutararonka, ibijyanye no gushongesha nk'ama aluminium tugafyatura amamoteri. Iyo four ni iwacu ntayihari. Naragerageje guperereza sana sino, mu gihe yoba ibonetse, leta yo iturosa, turashobora gufyatura amamoteri nk'abandi bose, tugakora n'ibindi bintu, amabajaja, kuko muri ko muragerageza kuraba irya moto forme ikozemwo, ukabona étape igezemwo, turashobora kudevelopa ikindi kintu cyose tukagiha forme, hama kigakora. Rero ku bisanzwe imoteri siyo nikoreye, amortisseur sinashobora kuzikorera, muga ibindi byose bisigaye, kubaka carcasse, cabine yayo no gukunja kijya kiyo mubona ko ni kiyo ca plastique, sije nagikoze, nico naguze kidakunjije, hama ndagishusha muri four, ndagiha forme kujya mukibona. Ni moto kugeza aho igeze kuri kurya, ndasiga ko amarangi, ndayiha izina, byose ni jewe nagiye ndabikora étape sur étape. Navuga yuko ari ibice 60% vya made in Burundi, kuko ibisigaye vyinshi nije nabikoze. Nayihaye izina rya BMW kuko ugerageje kuyiraba irafitaniye isano na zirya zindi BMW zikoresha igipolisi, mu ntumbero yuko abandi bantu bashobora kuyikenera ari nk'amashyirahamwe akore vya sécurité, abasiti, abakeke, barashobora kuyikenera bakayikoresha, kuko ikoze mu buhinga budasanzwe. Icya mbere na mbere nashizemwo, irafise alarme ishobora gukura abantu mu nzira. Ikigira kabiri, kujya kundi abandi bapolisi bagenda baravuza ifirimbi ngo abantu babise bave mu nzira, irafise système yoyo ishobora gucomekako ikintu wateguye, ikagenda irakivuga conyene. Nyimba ari ifirimbi, ikayivuza, abantu bagashobora kukubisa mu nzira, kandi utiriwe urahangayika uriko urahuha n'ipepo. Ikigira kabiri kandi, bijya buntu buri pembeni bumeze nk'ubumisiri, sindaheza kubikora, ariko mfise forme yo kubikora, shireko pompe ya gazi ku buryo bwaho ishobora gutera ivyuka bikoroza amosozi mu gihe haba habaye intumbero ya sécurité, soit ndi imbere y'umushefu agize insécurité, hakenera gukura bajya abantu begereye, ndashobora gukoresha iyo gaze, burya buntu bumeze nk'ubumisire, bugatera ibintu bikoroza amosozi, hama abantu bakabisa. Ikigira kandi ajya amakopo ari hajya pembeni uko muyabona, soit arimwo ibintu bibiri: hariho amavuta arimwo n'ubushaza. Muhora mwumva ubushaza, kera twakuze twumva ati Bugarama usanze basutse ubwishaza mu barabara, uko ikorosi n'imodoka, imodoka ikitembagara. Hajya rero hariho akabuto ushobora gufyonda, ubusaza burimwo hajya indani bukisesa. Mu gihe bwisheshe mw'ibarabara ari ahantu hamanuka, mu gihe mwasi iyo badukurikiye irashobora guca ica kuri burya bwisaza, imodoka igaca itera itembagara. Système igira kabiri ngiyi: hajya indani muri burya makapu ari pembeni harimwo amavuta, ushobora gufyonda buto akisesa mw'ikaburimbi. Mu gihe yaho umwasi yadukurikiye ashobora kuza imodoka yiwe ikanyererako, hama igatembagara. Ikigira gatatu ngiki: iyi urabona nk'umupolisi iyo arenganye yiruka ku modoka, guca afata ngo aze guhagarara imbere y'imodoka yihagarike, uriya muntu mu gihe aba abona ko ari umugizi wa nabi arashobora kuca atera kugongana n'iyo moto nyine ugahwera. Hajya rero mu makapo y'inyuma hariho utuntu dushireko imisumari, nshobora kukudubura ngeze imbere nkaca mpagarara, mpejeje guhagarara nkadutambika mw'ikaburimbi. Umva, wowe uje n'imodoka ugaca utera uducako, imodoka yawe itoboka amapine, ntusubira kubandanya wirukanga. Ku bisanzwe mu iterambere ry'igihugu, iyo umuntu aryamye ariyumvira akaraba ingene igihugu kiba kiriko kiratera imbere, ufise iciyumviro ushobora gutereramwo n'abandi bakagufata mu mugongo, nibaza ko atari kosa. Niyo mpamvu nabikoze muri iyo système, kugira ko mu bakora sécurité uzobona bishimye ampamagare, hama dukorane n'ibindi biraka bime, avuge ati gwiza zibe nyinshi. Ku bisanzwe ubu nkora ndi umuntu umwe, muga mu gihe nabo bamaze kugira ishyirahamwe ry'abantu benshi, ndashobora kubaforoma ati dukore uku, dukore uku, nkashobora gusohora nk'imoto zitanu mu mezi 2, mu mezi 3. Umuntu azoba yikeneye mu bijanye na mariage azoza tuvugane bivanye n'uburyo afise, azompamagara tuvugane. Mugayo yibuka yuko n'igihugu kiba gikeneye ko ikori, hariho amataxi nzoriha muri OBR kugira tubandanye twiteza imbere, kuko igihugu kiriho kiratera imbere, twese dutera imbere twese. Ubu ushoboye guhura na nyene icubahiro umukuru w'igihugu, ico nomusaba yuko yodufata mu mugongo. Ica mbere na mbere coco ku kijanye n'ubutare yodufasha, kubera ko kera baracura imihoro, baracura amasuka, baracura amacumu, kandi nta kintu twaza kwemporta hanze. Abacuzi baragenda bakimba amabuye bakayashusha kugeza aho abamwo ubutare. Ico nomusaba ubu, ubutare si ngombwa ko twoza dusubira kuja burya bashora bakura ino buva hanze, yodufasha natwe bakabuhingurira ino, bakaduzanira ivyuma bikora, natwe ugwaruka tukaronka akazi dukora, kubera ko imoteri turashoboye kuyifyatura. Yamaze kugira ama maîtrise menshi, ariko ikibazo gica kihaba d'abord aluminium, ifuru yo kubushusha, yo guhishusha aluminium. Mu gihe twoba tuyirose turashobora gufyatura culasse, tugafyatura cylindre, vyose kurya nyene bijya baza kugura mu Bushinwa. Nico nomusaba.